2 minutes lang. Ulitin ko kayo. Good. Break, dito, balik dito. Yung headgear mo. Bilis, kaya yan. Break, break. Kaya subuntok ka. Mawi ka. Ipo, ipo, ipo. Jump. Jump. Tama. 3 minutes? Jump, jump. Ulang, ulang. Jump ka, jump. Ikaw, jump ka. Oh. Jump. Ayan. Yung headgear eh. Nag-ano siya? Hindi, paano ka? Lalakasan mo eh. Last 30 seconds. Sumunto ka. Op, kapulasan. Eh, gago! Gago! Gago, headgear, headgear, yung headgear. Headgear. Nakakagal yung headgear. Laki na ulo. Sayang, makatama na. Good, good. Wala pa kayo mouthpiece. 2 minutes lang ba? 2 minutes agad. Break. Time, go naman.